Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina kaluaina thuanc riu e. Sei hei ni aniu meic guayna khang Ravguangc ruina tingmei kathanc, panty kathanc, pumtan kathanc gaymei tiilou dana sei hei mi tuang online ministry khou meic guayna Ravguangc tuang lat gaymei, nking tuang tan cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta reyliangmei khou kaipouc Ravguangc daina thuanc ku e. Kumna sei tuang tingmei khou hei ai salou nimei thu tat kanmei tuang July tarik 11 khou atuang pari chiam akhat khou aniu pu chana puna swmei aniu ringzianmei Ziangam Kamei twmei pu ruina COVID vaccine tuang kapmei tuang lam khou raanv thanlou pu o pastor le twna kamei rui request swloumei tuang question tei how rap twmei ganv khou alungning khou kum ai kakhan e. Ai thu doctor ni ram mak, medical tuang expert ni ram mak, takumna ai mi hei sa nina chuni alungning khou mpeyna kha question naina kakhan nam tuang e. Kummei tiki Ravguangc rui akhang tuang chwn khou sa nimei tuang chwn tiipatlou datmei zaeng khou rui sei hei ai doctor ram bam sini, medical expert ram bam sini, book khou ramei thei internet khou pa towmei tuang lakang asa tei rui salou nimei the na sei hei mi hei kumna thau dingmei tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei mi tuang lat bam hei ai medical expert ram bam zaeng khou ruina term azu, lakang azu tei sa guang tang bammei azu nai bam khwan e. Kum bam khwan sini meic guayna ruina pa thaylou pu o twna kum salou nimei tuang the. Mi tuang pari chiam khou hei ai salou nimei khat ruina nzianlouna mi hei nking suaklou pu o. Kumna nking suaklou mak thu comment hei tiiloumei hei gaychang mak ge na kum laalou ni e. Kalam thu tat kanmei tuang atuang pari sa khou Christianmei rui sianthuy tu nuh de, sianthuy tumei hei paap e, paap ramei twmei tuang lam khou ai racloumei khat nai kan tuang e. Mi tei thau kummei rui nking suak makna topic khou na hei zauclou lana business swmei paap de tw thu lan de twna sa bammei tw sa e. Kum zaeng khou ruina sei tuang pari hei ni nang nking suak mak ge thei lakang khat khou ruina dincnamei tei lat ne na kumna sa ta bam khui ni e. Kum zaeng khou nchumh ni nchumh mak ni nking suakmei tang khou meic guayna tuang comment ai welcome sw e tw tuang e. Kum zaeng khou sei hei ai salou nimei thu COVID-19 vaccine khatni lwmmei phay ding twmei tuang lam khou aniu meic guayna ta ai kum kathay chamlou ni e. Kumna mi khou hei point kaneina khang de, reyliangmei khou ruina benefit of COVID-19 vaccination. COVID-19 tuang vaccine kamei tuang tabui tuang gangmei nai bo twmei kalam katinna ai thaymei nunc khou salou puni. Hei tang khou rui COVID-19 vaccine in relation to the Bible. Bible le COVID-19 tuang vaccine khou hei tabui tuang relation nai bo. Meic guayna khou mei tei kumna sei duina kum salou nimei tuang the. Kalam thu, asei ni media khou mi tuang baanv kandih hei thu, asei rui khat tuang khat sw ra, minute khat lungc khou kandih kapumc nunc khou chailik bammei tuang, ngam naimei tuang kaganv di the. Kum zaeng rumor hei mpeyna naina bammei ni asei vaccine tuang lam khou. Nang vaccine kaplou kani the nang tuang DNA, samei thu cells hei aniu puipu khou ruina lungc guangmei tuang DNA cell guay tei kalai lana nang hei zombie guan puni the na sa bammei kang khat nai e. Hei tang khou nang sei pu kaloumei tingkum kanei tang thu nang rang khat tuang khat pat pun the, nang khou suaimei pat pun the na sa bammei ni nai the. Hei na ram thau kummei ruina sei nang mi tuang kamna bammei hei Indiamei tuang policy maansei gaylang twna population control sw khang, birth control sw khang mi ka bam tuang the twna sa ni sa bam de di e. Hei tang khou rui ganv sa ruina mi hei Seitaan number 666, 666 Seitaan tuang number tei mi hei tiguanlou khang, Seitaanmei tisw khang ka bam tuang the twna sa e. Rumor hei mi tuang lam khou mpeyna sana bam the. Kummei tiki ai sei salou nimei thu, nthei kum tei mi tuang COVID hei parap twmei ganv khou aniu kandihmei nunc guay ruina Ravguangc le scientist khou, doctor khou, vaccine gaymei mi tuang corona ti gay, tinthaulou ngam khang ti gaymei tuang pu tiipatlou o ta aniu guay kalum kan tu ram bam cho na kum thanlou ni e reyliangmei khou. Ai ni kalum the. Fasting lana ai kalum the, katuang chamei guay ni kalum the. Kumna ai tu mi tuang pu hei gay ding the, aniu huayney ni bammei ta Ravguangc rui dawlou tuang the, na Ravguangc ruina tiguangmei tuang pu the na ai tu kap the. First dose hei kap tang the, second dose hei 23 July khou kadaw kadaw khou kap dat puni. Kumna sei mi tuang pu hei pat khang aniu meic gayna Ravguangc khou huayneyna bam la di, Ravguangc ruina nangniw khang gay thu de tei mi tuang pu hei tiipatlou dat tiki, tabui tabui tuang lat sa lana kapmei hei si e, gay e, kap nuhmei kap nuh de hei kum puni sana bammei tabui tuang cho. Aniu rana aniu tuang ravsuai tei Ravguangc khou neilouna Ravguangc rui tiilou tiki, aniu tuang ravsuai tei lwmsina laping de bammei hei aniu meic gayna sei kakhatlou khang nai e tw tuang e. COVID kamei tuang lam ai campaign ramei kum maansei guay rui pingna bammei, Bible ta sa kidana bammei tei ai katinna khat kani clarify tiilou nimei tuang the. Mi hei maansei ta birth control sw khang, Seitaan number tiguanlou khang ramei thei, meicpumc khou sumei pat khang ramei thei, tingkum kanei tang thei khang mi hei tiipatlou tuang de tw ti thu, asei hei sakmei daihmei maansei azuh guayna pu kap kan ding the. Doctor, nurse, Prime Minister azuh, Minister azuh guay kap kan ding the. Kaniw ni si khang ta kap bam pula khe tuang e ai samei thu. Kumna sei hei government ruina syan crore crore ting kei rana state khou country khou sei mi tuang COVID tei fight sw na sw bammei hei, maansei guay tang, maansei guay khang si khang e tei twmei taanc bam pula ge ti tuang e. Kumna sei atuang mi tuang video khou taw zauc tiu si, Tamenglong district khou, nam nam khou ta lana sei hei mpeyna kha ryanra la chang kum si de. Kummei tiki tun tiang khou, maansei guay tuang panty kalou ni khou ne, maansei guay ta mi tuang vaccine hei tina kalou ni de twna doctor nunc guay rui sei, nurse nunc guay rui mpeyna ryanra tanna bam hei sei aniu how ding the, mi tuang video picture khou hei. Mi hei si khang thu maansei khat ta swluai khang, maansei khat ta gay makmei tuang panty khou lungc kaniw khang taanc bam tuang khou la ge na akhang chaklou e, Bible khou aniu gut mak khou. Kumna zaeng khou rui sei hei, mi tuang corona tuang vaccine tii patloumei thu Ravguangc aniu guay kachang gaymei, huayney ni bammei tei tiiguangloumei tuang pu khwan the, ai tu kum laalou e. Kalak thu, taw tuang aniu text khou zauc e thei, Bible khou ni aniu how e. Jisu Khrista rui miktian pu khat ta tigaylou kamei tei, kamuang rui na, direct nang gay ta thu, nang mei how ta thu twna tigaylou nuh de. Kummei tiki kamei rui na kandih khou tei sw keylou na bi kasiamh pat la kamei khou thulou e. Khoutei nang gay ta thu de twna sa mak ge. Ta tho twna sa e, ta lana Siloam twmei tuang duibuk thangc tei, zeibuk thangc tei nang zauc kei phi o. Miktian ni pu tei tei ndiulou tina, miktian ni pu tei ta lana kamei hei kazauc phina gay dat kan e, gayna guang dat kan e. Ai salou nimei thu sei hei mi tuang COVID vaccine hei aniu hei Siloam tuang duibuk kum tuang e ti tuang e. Ravguangc rui mi tuang COVID tuang vaccine a pat mak sini, kamuang khou rui na, kandih kapumna khou COVID laina guay hei thing thu gay de, kandih thu thei gayna ngam de, gay ngam kan de ti ning e. Kummei tei mi tei aniu siu nana laa taw e thei, Ravguangc ta amu ta lungc kan ni tina, Ravguangc tuang ngam pumtan, Ravguangc tuang nzianlou ti thay lak ni tina, aniu hei duty khat, taanv khat. Siloam tuang zeibuk thangc nang zauc kei phi tho twna samei kumna, pu hei ai tii patlou pun the, nangniw guay mi tuang pu hei tuna zang lana gay thu de twna aniu khang tiiguanglou tuang de na sa ni e. Aniu tuang text khang ai meic gayna khang kumna pa patlou ni e, meic gay thayna bammei tuang bam de. John 9 tuang 7 khou rui na 11 nganv tei kumna palou ni e, John 9 tuang 7 khou rui na 11. Kumna nang Siloam zei thangc tei nang zauc phi ta tho. Miktian ni pu tei twna kakhou sa the, Siloam twmei kabah thu ndiuloumei ti tuang e. Mi pu tei ta lana kazauc phi the, kumna kamik howna guang dat the. Khoutei kaigei kainingmei khatni neih tu bammei ta howmei nunc tw rui, mi pu hei dungcna neih tu bammei pu tei ramh hang cho twna kaniw than khwan e. Meic gaanv sa rui mi pu tei de twna sa e. Gaanv sa rui mi pu tei ramh e, baihmei de, gaanv sa rui kalunlui twna khwan de twna sa e. Khoutei mi pu tw rui sa e, ai mi pu tei de twna kamei rui sa khwan e. Kummei thei akumhna nangmei how dat tu cho twna kaniw khou than the. Jisu twna kawmei pu rui bi kanuaina amei khou pamlouna Siloam zei thangc azauc phi ta tho twna sa thena, sa the. Kumna ai ta lana phi the, khoutei amik how dat the twmei mi pu tw rui sa the. Kamei tabui thangc bam tu cho twna kaniw rui than the. Khoutei ai thay mak ge twna kamei rui daw e. Jisu Khrista ti hei mi tuang bam zaucmei ganv khou, Pharisimei nunc guay rui na, mi hei Sunday nungc tigaylou timei zaeng khou rui na, gaanv sa rui na mi hei Jisu Khrista ta Pharisimei guay sw kasi khang phu tuang e na sa e. Gaanv sa rui thu Jisu Khrista ta lwm mak tuang e tiki tuang miracle tarimei tuang tandai talou twna Jisu tiki phu thau dat kan tuang e twmei khou hei, kangbu kanei nai e. Kumna sei hei ni aniu COVID vaccine hei kap tho twlou ta sei kapzihna bammei nunc guay, Jisu Khrista ta Pharisimei nunc guay tabui thangc cho tigayloumei pu kiu twna phu datmei tei aniu guay phu datmei tuang ganv nai puni e, ai kum khan pat e. Jisu Khrista rui na mi tuang COVID vaccine ni nangniw khang tii patlou kan thi de, tuna gay thu de, laina khou rui na nangniw duak thu de twna tiiloumei ganv khou kazat kazat salana aniu guay tum guangmei ti thu, nang ravsuai ta lwmsi e, Ravguangc rui aniu khang tii patloumei tuang taanv tei aniu guay kabah thay makmei ta the ti tuang e. Kumna zaeng khou rui na COVID vaccine are safe twna sa e. COVID vaccine kasiam patloumei hei ramh sw dat ni tu ramh the, kandihmei guay rui na maansei tu nuh the tei mi hei kasiam patlou tuang the ti tuang e. Aniu sei pu tuna bammei guay hei ne, tingkum phay phay hu thangc tei rui na scientist guay rui, doctor guay rui kapi lou kariu lana kasiamna taanc patmei tuang pu tei sei aniu tuna gay bam tuang the. Kumna mi tuang COVID tuang pu hei ne, mi nunc tei rui heikummei tuang ningting naimei nunc guay ta sei kasiam patna mi hei aniu tu bam tuang de ti tuang e. Kumna zaeng khou COVID vaccine hei safe de, ramh sw ni tu ramh the twmei khou mi hei phungc guangloumei tuang the. Kumna mi tuang COVID vaccine hei, COVID vaccines are not experimental twna sa e. Mi hei sw chadana, tu chadana, tu e tei kum puni bo, ramhmei tei chang zauhmei tuang ramhmei twna sa e. It is not experimental. Kummei tiki clinical test sw lana step kaguay, katuang criteria guay tei fulfill sw lana sei ta maansei guay tei tu sini nuh the. Kumna maansei kamei COVID vaccine, coronavirus khou rui mi maansei tei tina protect swlou nuhmei tuang the ta Doctor nunc, nurse nunc, ramei the scientist guay rui na, ningtingmei nunc guay rui mi dam paloumei tuang the tw tuang e. Kumzaeng mi hei clinical test sw lana, okay, safe sw, safe di the twmei hei tii patmei tuang the tw tuang e. Kumzaeng khou sa hei aniu reymei khou ta salou nimei COVID vaccine tuang benefit tabui tuang gaymei nai cho twmei zaumei ganv khou, ntau hei expert azuh guay rui mi tuang COVID vaccine tuang lam khou hei research ta keyna bam di e, study sw bam di e tw sa e. Mei tei asana gaymei tei study sw patmei tei sei mi hei o twna mi hei sei taanc keyna puina bammei tuang the tw tuang e. Kumzaeng khou mi tuang benefit kathu ti tuang cho the reyliangmei khou, kaganv hei sang e the aniu guay, zauhmei nunc guay hei zauc tang mak khou rui ai ganv sam sam sa key kan the. The vaccine reduce your risk of infection tw sa e. Nang rui sei mi tuang COVID vaccine kap rap twmei ganv khou nang khou infection sw nimei tei, mi tei tei, mi tuang risk tei mpeyna kha tiirau keylou puni tw tuang e. Nang punimei khou tw rui na tina mpeyna kha nangmei tuang rate tei tiiraulou puni tw tuang the. Kalam thu pui cho the aniu khou mi tuang vaccine ni kap rap twmei ganv khou aniu pumc khou antibodies produce sw e tw sa e. Mi kiu thu virus khat ta athung ngammei tuang, mi tuang pu vaccine kap rap twmei ganv aniu pumc khou antibodies pat re tw sa e. Kumna mi tuang antibodies tei rui na aniu guay tuang immune system tei tii tatlou khang, mi tuang immune system rui aniu guay ti hei virus khou aniu tuang pumc khou virus guang nimei guay tei tina athung pun the tw sa e. Kumna athung timei thu, aniu khou pang pang namei tuang karik karu guay virus guay hei aniu khou guang ngam tu nuh the, antibodies rui immune system tii tatlou tina. Mi hei benefit rey liangmei the tw tuang e. Kumna na vaccine kaplou tang kamei guay ki COVID khou rui now tei ni tu ram thamei ni kasa rui than e. Guay, gay thangc thu aniu guay yes tu nuh e, kummei tei khou kaplou tang bam sini thow kummei thu mei khou rui nang na now bam nuh de, 100% hei now ni tu ram the tuang ram e. Kummei tiki thu, tiki kaplou kummei maansei guay ki thu, maansei pang hei gay the. Herd immunity twna sa e. Kapang, kaploumei maansei pang ti sa sa tuang e mi hei. Kamei ni kaplou, ai ni kaplou, nang ni kaplou, heipu tu ni, heipui tu ni, meic guay ni kap dut twmei tuang herd immunity, herd immunity kariu kan e thu, nang pat datmei tuang chance hei, chance hei raw e tw tuang e. Country baanv khou, state baanv khou, police guay rui, nurse, doctor guay rui, nampu by force khang, nthau rui nimna kap bammei tei ni kan sa rui, chui chui, Seitaan tuang, Antichrist tuang number kakhou tiilou khou ni nampu khou kap bam tuang the tw sa e. Mi tei thu aniu relate swlou du lang pu nge ni ning e. Asei kamna bammei hei, tabui cho tei taw sa kamei kumna, ganv phay khat lungc khou, ganv rescue na rescue thu pu kap tang ngam the vaccine hei. Nang kap makmei nang nana akhatna guangloumei, kap mak pu tei guanglou rapmei ganv khou ganv rescue na rescue tei, ganv phay khat lungc khou ganv khatna kap makmei khou rui na nang pat dat nimei khang tu re. Mi tei kum mak khang, nang ni kap, kamei ni kap, meic guayna kap tei thu, nang pat datmei tuang chance mak khang mi hei nampu khou rui, nang ni kap ni de twna sw bam tuang e tw sa e. Government tuang policy hei meic guayna kamei tuang layna hei mak khang mi hei taw karamna bammei tuang e tw tuang e. Kumzaeng khou sei hei aniu ganv khatna pu kap makmei, alu tuang bag khat lungc khou hei alu rumhmei akhatna rui na mi alu bag khat gaymei guay tei tii rumhmei kumna kap makmei pu ganv khatna rui na meic guayna ta tii nang kun tina, mi hei meic guayna ta by force khou tii kap bam tuang e tw tuang e. Kumna one COVID patient infect 406 people in 30 days tw sa e. COVID naimei tuang patient khat rui na kakhou rui maansei ta tina infect sw nang e, tii nang nuhmei hei bu khou ganv 406 ta tii nang nuh e tw sa e. Hei bu bu khou nang pat ri thu, mi mak khang tei sei nampu khou aniu meic guayna ta kaw nimei hei vaccine ni tii kap bam tuang e tw tuang e. Hei tei rui na aniu khang nang mak khang the sei kap bam tuang benefit kiu. Kaneimei khou rui na, the vaccine protects against severe illness tw sa e. Coronavirus na ram aniu tuang pumc khou now ranv nuhmei layna azuh simei guay ti hei ne, gaklou ngammei, protect swlou ngammei tw sa e. Kazanc sana thow kummei ai kam chammei nunc, kap bammei nunc guay hei kap tang laki, as kaplou tiki akhang atuang sinus anu kuang thingna bammei tei mpeyna gay di the twna sa bammei tuang maansei ni nai e. Thow kummei api mpeyna sw bam tuang e, kummei tei sei tu api hei swmei gay di thine. BP ai high sw bammei tei sei tu BP mpeyna kai de re. Mi hei mpeyna kachang changna kaniw saloumei la tei serious illness ti aniu protect swloumei hei COVID kaloumei paan khou rui na mi gaymei la towna bam e ti tuang e. Kumna zaeng khou rui na mi hei company kanei ni nai e. Mi tuang kaloumei ganv khou side effect lam hei tabui tuang nai cho twmei hei, tabui tuang tei gay ranv cho twmei, Pfizer BioNTech ramei the and the Johnson and Johnson vaccine. Mi tuang kanei hei, mi tuang company kanei hei clinical test sw lana, ntaw tu mi hei serious illness baibaihmei tuang, kungmei tuang layna khou rui ne 100% protect swlou ngam pun the twmei hei confirm swlou the tw sa e. Kumna kaneimei tuang company rui na the Johnson and Johnson vaccine. Mi rui na 85% leina kungmei simei aniu khou rui guanglou nuhmei guay khou tina protect swloumei gaklou ngammei hei Johnson Johnson tuang company khou patmei tuang COVID vaccine hei 85% hei aniu guay ta save swlou ngam puni, protect swlou ngam puni tw sa e. Hei na ramei katuang benefit kathumhmei khou rui sa e hei aniu kawlou mak khou rui mi tuang leina nai khou rui nang rui nzianmei nang pui nang pu ta, nang kaina nang chai ta, nang tuang kaigei kaining khou aniu ta tangc lana sw di ngam mak khe. Ravgay ni guang kariu dat nuh mak khe. Kummei tiki mi vaccine kaplou e thei, the vaccine will help you reconnect with your friends and family and loved ones, sa e. Mi ni benefit chiu nimei tuang de, kummei tiki thu example khang. Asei benefit aniu kawloumei ganv khou, asei kariu dat nuh makmei guang kariu lana asei hei sw nuh makmei guay tei nang vaccine kaplou puni thu pingna khang mak khe. Aniu mi hei meic guayna khang kachang gaymei tei tiilou dat puni e tuang the. Kumna zaeng khou rui sa e hei, mi tuang kaplou makmei zaeng khou rui nang sa e state boundary khou, Manipur khou rui Assam khou du nuh mak khe, Assam khou rui na Manipur khou du nuh mak khe, Nagaland khou du nuh mak khe, nang kap ti makmei zaeng khou rui. Mi guay hei ni nang kaplou tang kani hei katuang benefit kiu nang khang siu nana freedom khou problem makna nang anywhere tat nuh puni tw sa e. Nang sei country baih thangc, state baih thangc tat nuh bam bammei hei chi, Seitaan tuang 666 tuang number kiu mak hei tat nuh makmei ti kumna suaimei mi hei sw thau bam the twmei meic guay nimei khou ni relate sw bam de ti e. Mi rui samei thu nang rui na COVID patient khat rui na country khat khou, state khat khou, kailuang khat khou gulou e thei nang dammei khang tei, pingmei zaeng nang dam mak khangmei tei kapmei tuang certificate tei phu bam tuang e ti tuang e. Mi Seitaan tuang number tei aniu meic guayna sa ngacham na bammei tei sa du lang tuang e ti tuang e. Kumna mi tuang pu guay hei kaploumei ganv khou tabui tuang side effect ganv sa nai e, ka sa kummei kumna side effect hei thu COVID vaccine na khou ramei ram guay ni khou side effect nai ngam de. Asei aniu tu zang tuang lam sa pui ganv khou, for example, taniang hei akhang thu tu gay si ka tu e. Kummei tiki napui tu e, kani taniang sw tu kabung sw tuang. Mi na allergy khat aniu khang side effect khat tuang e. Thowkumhmei rui na guayluai zanc hei tu gay si ka tu e. Kummei thowkumhmei khang tu tu karuak thak tuang. Mi hei side effect the. Ramei the thowkumhmei rui na, tu nuh makmei ga tu de kaning tian nang guakmei kummei allergy ke kaza kaza kapumc khou rui mpeyna bai nai e ti tuang e. Kumna COVID vaccine hei kaplou rap twmei ganv khou nang khang side effect hei kaploumei bam tei swmei hangmei pat puni tw sa e, puamc pat puni tw sa e. Ramei thei, pum kachangmei fever hei nai puni, nang pumc fatigue nsuan keymei nai puni, nang pi sw puni, meic zanc tei guay muscle guay tei nang sw puni twmei nai, kaza kaza bai ni nai, hei tang khat asikmei, meic rian meic ru hei swmei, ramei thei meic lungc tianmei, nguak nimei, meic khang si keymei hei guay mi tuang symptom guay hei nang kaplou tamei tang nai puni tw sa e. Kum twna aniu vaccine kap tan rap tang khou 15 minutes nang ta kalu makna mata khat dung o tw sa e. 15 minutes lungc khou tei nang khang severe swmei mpeyna kakung thau e the thu mei tei nang ta medical rui na kathiak khou kamei tuang pu tei tii chamna khang sw pun tina, mi hei kapmei ganv khou side effect nai pun de twmei hei kasiam patmei nunc guay aniu khang warning tiilou ngam the ti tuang e. Kumzaeng mi hei pat bammei hei si khang ramei aniu gay khang kap bam tuang the ti tuang the. Kumna mi tuang Johnson and Johnson tuang COVID vaccine hei kaploumei tang within 3 weeks, hapta kathumh lungc khou side effect hei pat nuh e tw sa e. Mi tuang side effect hei tabui cho tw thei dui duina salou khou possible symptom meic guayna khang cham tu ramei kakhang khang bai puni, nang thiu laa si puni, nang bung su tan puni, hei tang khou rui na meic pi su ranmei ram de meic mik how simei nganvna mi hei pat puni tw sa e. Hei tang khou rui meic ngang swmei, hei tang meic tanmei phay mbaanv puam patmei, kaploumei bam khou tei meic gi, kamumhmei kumhmei ramei de hang bammei kumhmei mi guay hei pat puni de twmei hei salou tang tuang the. Kumna sa mi hei pat bam ni pat bam the, kumna thowkumhmei ni mi ti hei media khou Seitaan tuang number khang rui ramei tabui tuang khang rui aniu ta maansei swluai khang rui population tirau khang rui pat bammei tuang de twna patna bammei guay aniu dilan khang e. Doctor, scientist guay rui na maansei ta swluai khang thaymei khat kalung khou kaniw hidden agenda khou tai bammei thu tiki aniu tuang general tuang perspective khou zaumei ganv khou tu meic gayna kandihmei nunc guay khang gay khang mi hei kasiamhlou tuang de, ai thu kum laalou e ti tuang the. Hei tei na COVID tuang katinna benefit ai thayloumei lungc khou nai gay de kaganv makpui zaeng khou rui. Kumna tau thu kaneimei tuang point khou COVID vaccine in relation to the Bible. Sei COVID vaccine ti hei Seitaan tuang number 666 tuang mpeyna aniu guay sa ngachapmei bam the. Kummei tiki mi khou salou nimei thu, mi tuang COVID guang mak khou aniu ni tarey kamei ganv khou Aadhaar card tei ni kumna problem pat kan the. Aadhaar card hei Seitaan tuang number kum tuang the. Mi tei mang mak ge thei, tribulation ganv khou aniu tu ram liu dat nuh makmei, tat dat nuh makmei, sw dat nuh makmei, tuang tei kumna pat pun the twna salou tei maansei azuh rui na kap makna bam bammei nai e. Aadhaar card khou salou nganvna tau thu kap ni aswna kap bam dat gay the. Kumna Aadhaar tuang policy hei baih baih ni nai bam khou ni ai thaymei lungc khou, Akhat thu, one man, one identity. Nang akhat hei nang tuang identity akhat na khang. Ntaw ganv thu kandih kapumna hei genuine, fake ram makmei, pat dat khang mi taw karam bam tuang the. Thowkumhmei sei hei Manipur khou bam lana, Manipur tuang facility ni tu, hei tang khou scheme guay tini tu, Nagaland khou bam la tu, Assam nang bam la tu, karana kapum mak khat na ki katuang identity hei kazanc hei padeih bam timei zaeng. Mi tei kum mak khang Aadhaar hei one man, one identity khang mi hei pat tuang e kadai swna. Seitaan tuang maansei ti sw khang mi hei link sw khang ram e. Kumna Aadhaar hei taw hei PAN le link swmei ni how e, Aadhaar card hei PAN khou link sw puni, PAN samei permanent account number tw tuang e. Mi tabui khang cho ta tiki, aniu thu syan rau the khou rui the, syan gaymei nunc crore, million rui guay hei, tax ti te mak khou rui. Mi tuang tax tuang related khang bank khou mi hei kanang tuang Aadhaar tei link swlou la. Mi pu hei tax hei zu ti kanai e, hei zu ti nai e, hei zu phang bammei kamei tax hei zu timei twmei tuang thay khang ruina Aadhaar hei link sw bam tuang e. Kumna Aadhaar ta sa nga lana sei hei, Aadhaar hei aniu guay maansei sa nchu kei dat kan the. Kumna sei hei corona ti hei, coronavirus ti hei maansei guay sa ta bam the. Kazat, kazat, kazat mei seitaan tuang lam khou aniu sa nga chamna bammei hei, aniu ningdu lang e, mi hei Bible khou tu how mak ge ti tuang e. Sei mi tuang picture khou zauc tu si. Corona twmei hei corona, mi hei six letters the, mi ti hei six khang lai. Hei tang khou C hei ruina ABC khou kathumh the, three hi the. O ruina 15 e, R ruina 18 the, O ruina 15 de re, N ruina 14, hei tang khou A rui one. Mi chat kadui pw khou, katuang letters le number kazauhna 666, 666 chi mi corona hei thu. Antichrist tuang identity, seitaan tuang number the, aniu guay patna bammei tei sei hei mi tuang chart khou hei kumna meic gayna rui lianlou bammei tei, aniu kumna lianloumei tuang e, kummei zaeng khou sei mi thu. Nang zanc ni hi tiu, ganv khat zanc ni hi tiu, 666 pat tang khang hei, ganv khat zanc khou tu pat ngam kani de. Kumna Bible khou samei ne, mi hei maansei zanc e twna sa e, thow zanc kani cho thaymei aniu. Revived Roman Empire khou rui Antichrist pat puni twna sa e. Mi hei maansei zanc, Khrista ta nuh makmei, nuh makmeipu rulers, kandih kapwm ta sinmei tuang sangmei daihmeipu hei maansei puni de, kumna kazanc khou tei mi hei number tei la pat tuang e twna samei nchum de, mei sei corona khou rui aniu sei mi ti hei 666 chat khou bammei thu, mi hei Bible le related sw mak ge ti tuang e. Mi tuang 666 issue sw nimei thu, ntaw ganv khou ram e, na kumna aniu Bible khou how e. Lwmloumei nunc thei rey kamei nunc guay tei bam sw Khrista guang damei ganv khou kaniw guay tarey puni. Mi tang aniu lungcna bammei nunc guay hei, tribulation ryanra ryanriumei mi tuang 666 tuang number tei issue sw thau mak khou, aniu maansei guay ta tingkauh ku ngam kan de ti tuang e. Asei mi hei issue sw nimei tuang ramei mi tuang seitaan tuang number 666 tei. Lwmloumei nunc rapture sw pu tang kamei tang, aniu thu tingkauh thangc judgment seat of Christ, Khrista tuang latzan bam pang khou swan zatna bam puni, lauziu nac nuh swan bam puni e. Mi tei luai datna mi tuang baanv kandih khou tingkum chanei tang, tang khou, luai rap kum tang khou, millennium kingdom, tingkum 1000 aniu Khrista lev guang tu cham khang kai dat puni. Aniu tingkauh thangc lwmloumei nunc kum bammei dak khou tei, mi tuang 666 tuang number kiu, seitaan tuang mei sw ni ni sw lang ni ni, nang amei sw ni ni, Jisu mei sw ne, Jisu mei sw kan de twmei guay khou thu, aniu zei khou thei puni. Kummei tiki nang mei sw kan de twmei guay khou tei seitaan rui na kasan piang khou dianglouna kamei sw puni ti tuang e. Kumna aniu asei mi tuang COVID tuang certificate ta sa nga cha bammei thu aniu rapture sw pu ngam kamei tang khang de ti tuang e. Kumna nang kabam ni, kabam mak ni, mi hei tribulation ganv khou related swmei thu aniu khang ramh e ti tuang e. Aniu thu tingkauh khou bam puni de. Nang sei kandih bam zaeng kap ni de, kap riu ti tuang ramh e. Kita nang mi kap tina tribulation khou kazauh puni, kap ti makna kazauh puni, mi tuang la ramh e. Nang kabam ni, kabam mak ni, nang lwmlou makmei ti thu kazauh pun the tribulation khou. Ki nang lwmloumei ti thu kap ni, kap mak ni, tingkauh khang nang tat kani de. Kumzaeng khou sei hei mi tuang tribulation tuang ganv rana meic gaymei rui sa nga cham la mi hei seitaan tuang number pat khang, Antichrist tuang number, Antichrist mei ti sw khang de tw bam e. Nang ai asei Antichrist mei sw khang aniu sw bam tuang mak khe. Asei Khrista khou lwmlouna bammei hei mi tuang tribulation ganv khou rui aniu kazauh mak duak lana neihlamei tuang panty khou lung khang sw bam tuang de. Kummei zaeng khou lwmloumei nunc thu ryanra ryanriumei khou kazauh ni tu ramh e twmei tuang pre-tribulation rapture theory khou support Bible kan bam nga sa nai e, mi meic gayna note swlou o. Revelation 3:10, Revelation 3 tuang 10, hei tang khou reymei Thessalonica 1 tuang 10, hei tang khou rui 5 tuang 4 le 9, hei tang khou Jeremiah chapter 30 verse 7, Daniel chapter 9 verse 24. Mi guay khou zauc e thei, Khrista khou lwmloumei nunc guay thu, mi tuang mbaanv kandih khou 7 years rai riumei tuang, Ravguangc ta thay makmei nunc guay ta nchan lana rai riu nimei tuang ganv khou tei kazauh ni tu ram mak ge. Kaniw mi khou tei kazauh khang rui sei Jisu Khrista ta lwm bam tu ram e twmei tuang Bible khou clearly aniu guay khou tiilou tang the tuang e. Kumzaeng khou nang sei COVID vaccine kaulou the, Seitaan tuang mei sw pun tiki nang ping bammei thu, nang tuang lwmmei tuang phey ding tei nang gu tang cham mak ge ti tuang e. Bible khou salou ngam the, Bible nang pa ti mang the, Bible khou aniu lwmsi tin the ti tuang e. Kabo kau rau thu nang tuang decision de, kummei tiki thu Bible le related sw mak ge ti tuang e samei hei. COVID nang ka bam ni, ka bam mak ni, nang lwmmei ti thu kap ni kap mak ni tingkauh ta khang mi tuang khou kazauh makna, nang kap ni kap mak ni lwm makmei sw ti thu mi khou tei kazauh kan the. Kumzaeng khou mi tuang vaccine tuang lam khou 666 Antichrist tuang number khang sa na sa bammei ti thu, aniu guay khang thu kage mak ge. Lwmlou makmei nunc guay nang ni lwm mak ge ti thu kage nai the nang khang. Mi khou tei nang kazauh puni kum sin thu mi khou tei aniu COVID tuang certificate hei Antichrist tuang maansei khou link sw mak sw bam tu ram e twmei salou nimei tuang the. Kumzaeng khou sa hei ganv ni mpeyna ta bam the. Nang mi tuang 666 tuang mark khang rui pingna kap mak bam tuang khwan ni ta nang pey ra suai the. Nang ta maansei guay rui Bible thay makmei, Ravguangc ta lwm makmei, Ravguangc la thay makmei sw pun the. Nang ram lwm tei kabah makmei ta pun the. Ravguangc khou aniu pu gaymei tiilou o na kalum na Ravguangc ni tiipat tei kap ping da nang rana nang tuang ravsuai tei nang lwmsimei ta pun the tuang e. Kumzaeng khou sa hei Jisu Khrista rui miktianmeipu khat ta nang ta lana Siloam nung dibuk thangc tei, kamei bih thunc teilou de kamei khou, mei nang ta lana Siloam dibuk thangc tei nang zauc phi thu de. Jisu Khrista rui nang khang COVID tuang vaccine nei tiipatlou kan thi de. Johnson and Johnson company khou rui, ramei tei biotech tabui tuang khou rui, nangniw khang tiipatlou kan thi de, nangniw tu thu de twloumei ganv aniu tu mak ge the. Aniu pangmei ta puni e. Kumzaeng khou tumei tu makmei, kamei ka makmei thu nang tuang decision de, mei tei ai salou nimei thu. Mi hei sw kap tina, tu tina, tu ti makna kap ti makna, Antichrist tuang mei sw nimei swlou nimei tuang khat sini Bible khou related mak ge twmei kei ni khou salou nimei tuang the. Pharisimei nunc guay Jisu Khrista ta thau rey khou tu nuh mak ge. Mei tiki miktianmeipu ta tigay rui phu de kamei kum, neih khat COVID vaccine ni mak guangmei ganv khou nang ni phu thau tamei ganv phu tuang mak lamei ti tuang the. Kumzaeng khou sa hei meic guay ni khou salou nimei thu, ping rou khang mak ge. Nang tuang COVID makmei tuang kaikhunc, COVID makmei tuang pum, church, kaikhunc swna neihlana pum gayna rih gayna Ravguangc tuang suaihiam laa towna lung khou tei thu aniu ping makna kapchuina kap o, kap bam ni kap bam mak ni Antichrist mei sw nimei swlou nimei thu nang ram lwm alam, aram lwm khou ri de. Kumzaeng rui nang kap bam sini, tabui nungc sini, Antichrist mei sw di tu ramei nang lwmloumei maansei rui ta nang mi khou tei kazauh makna tingkauh thangc tat kani de ti tuang the. Kumzaeng khou mi tuang COVID vaccine hei, mpeyna na ping karana bammei tei sei asalou nimei thu, Ravguangc aniu khang pu gaymei tiipatlou tuang the nang kap thu. Allergy kasa nai bam nuh e. Mi tei nang khang si ra lang di mi tei kaniw guay rui sw thanna khang doctor khou ngam nai de. Tiki mi meic gayna taw hei crore maansei guay azu kap kaina bammei hei, thei khang kap bammei tei thu mi hei Ravguangc rui ni nuh pula ge. Aniu khang gay khang tiipatlou tuang de. Rumors swna Seitaan tuang number khou sa nganv chamlou mak khou tei pingna kap makna, nang kai kaikhunc khou, nang tuang church khou, nang tuang kailuangc khou COVID tei tinaimei maansei sw ri khou twmei meic gayna khou kadiloumei tuang the. Swloumei guay khou mi hei kabah thayna Ravguangc tuang suaihiam buna laa towna pum gay ra rih gaymei COVID free maansei sw nunc sw kaniw tho twmei hei saloumei tuang the. Meic guay ni ta thuanc ku the.